Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны байгом президентон назбӕлас. Сывӕллӕттӕн ӕвдыст ӕрцыд ногазон аргъау, афтӕ ма сӕ паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта ногазон лӕвӕрттӕй. Баба Яга, Аладдин, Малефисента, Шрек, Алеша Попович ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд мультфильмты хъайтартӕ систы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕрвылазон аргъауы сӕйраг архайджытӕ. Ногазон назбӕласмӕ та ӕрбахуыдтой сабиты. Галуаны къухдариуӕгад ӕмӕ сфӕлдыстадон кусджытӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон равдыст. Президенты назбӕласы мадзалӕй баконд ӕрцыдысты ногазон равдыстытӕ. Ацаз галуаны сфӕнд кодтой сӕ цымыдисон равдыстӕй назбӕласмӕ ӕрбацӕуджыты дисы бафтауын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Уыдонӕн сӕ бон ссис ӕрмӕст чысыл уазджыты нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕмы дӕр аргъӕутты алӕмӕттаг дунемӕ акӕнын. Хъуамӕ фенын мын ӕй кӕн, чи уыдис уыцы удхӕссӕг, кӕмӕй смӕсыга. Уый Шрек кӕу у! Нӕ дзӕбӕх зонгӕ! Куыд алкӕцы аргъауы, афтӕ ацы равдысты дӕр тох кодтой хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад. Аргъауы сценаримӕ гӕсгӕ Аладдины ӕрцахста фыдгӕнӕг Джафар. Уый ссӕрибар кӕныныл архайынц Шрек ӕмӕ Алеша Попович. Бирӕ цӕлхдуртӕ сын аразынц аргъауы ӕндӕр ӕппӕрццаг персонажтӕ, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ уыдонӕн бантыст Аладдины ссӕрибар кӕнын. Аргъауы сӕйраг мидис уыд, алы хатт дӕр кӕй фӕуӕлахиз вӕййы хорздзинад, галуаны сфӕлдыстадон къорды равдысты дӕр фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Президент Бибылты Анатолий стыр цымыдисимӕ бакаст аргъаумӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг равдысты кӕрон раарфӕ кодта сывӕллӕттӕн. Ногазон назбӕласмӕ цы сабитӕ ӕрбацыд, уыдон президентӕн, афтӕ ма Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕн баныфс ӕвӕрдтой, ног 2002 азы сӕхи кӕй дардзысты хорз ӕмӕ ахуыр дӕр кӕй кӕндзысты хорз нысӕнттыл. Ерын сымахӕн уӕ хӕс у, цӕмӕй Митын Дадайы цур ныхас раттат, дзӕбӕх кӕй ахуыр кӕнджыстут, уӕ ныййарджытӕм кӕй хъусджыстут ӕмӕ кӕй уыджыстут ӕппӕты хуыздӕр сывӕллӕттӕ дунейы. Ныхас дӕттӕм? Митын Дада ныхас дӕттынч, ӕмӕ загътӕн хӕлын, ӕмӕ иннӕ ног аз куы рцӕуа, уӕд дӕм алчидӕр ӕрбацӕуджын, ӕмзӕвгӕ дӕр дын ражурджын. Ражурджын йӕхи куыд дзӕбӕх дардта, куыд дзӕбӕх ахуыр кодта, йӕ ныййарджытӕм, йӕ ахуыргӕнджытӕм куыд хъуыста, ӕмӕ та сын уӕд лӕвӕрттӕ фӕкӕнджын. Ӕфтаудзӕн нӕмӕнгӕй дӕр, уырны мӕ мӕн фидарӕй. Мӕн та фӕнды, цӕмӕй сымах уат амондджын, цӕмӕй алы бон дӕр уӕ ныййарджытӕн уынын кӕнат, куыд дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стут. Бӕрӕгбонон мадзалы хайадисӕг чысыл Тыбылты Сослан та фӕхуыдта президент Бибылты Анатолийы сӕхимӕ уазӕгуат. Анатолий Ильяйы фырт, ӕз абон хуымӕтӕджы нӕ рахызтӕн мӕ размӕ. Мӕ ном Тыбылты Сослан. Ахуыр кӕнын фӕндзӕм къласы гимнази Альбион-ы. Хӕдзары бирӕ стӕм. Мӕ мад, мӕ фыд, мӕ хистӕр хо ӕмӕ ме фсымӕр. Ӕмӕ ӕз бинонты кӕстӕр. Бирӕ рӕстӕг фӕцардыстӕм кӕйдӕр къуымты, фӕлӕ ныртӕккӕ уӕ фӕрцы нӕ ног хӕдзары арӕзтад йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Мах тагъд рӕстӕджы скӕндзыстӕм цины куывд. Зынаргъ Анатолий Ильяйы фырт, нӕ уарзон бинонты номӕй уӕ хонын куывдмӕ, нӕ фехъуыстон, базӕгъут. Сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ ма сӕ арӕхстдзинад равдыстой кафты дӕр. Рагон ирон кафт Чепена бахъӕлдзӕг кодта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ курдиат равдыстой зарӕджы дӕр. Кӕронбӕттӕны Митын Дадайӕ Митын чызгимӕ раарфӕ кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сӕ ӕрбахуыдтой назбӕласы цурмӕ. Сывӕллӕттӕ йӕ алыварс зылдысты кафгӕ ӕмӕ заргӕ. Афтӕ ма ног азы сӕйраг символы алыварс сӕххӕст кодтой ирон массон кафт Симд. Кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ногазон президентон лӕвӕрттӕ. Ногазон равдыстытӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цӕудзысты дӕсӕм январьмӕ, цӕмӕй республикӕйы сывӕллӕттӕ иуылдӕр бакӕсой ӕмӕ хайад райсой ногазон мадзалы. Уый тыххӕй равдыст ӕвдыст цӕудзӕн бон ӕртӕ хатты. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ног 2009 азы фыццаг бон республикӕйы райгуырдысты фыццаг сывӕллӕттӕ. Дыууӕ чызджы фӕзынд гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхайы. Ноггуырдтӕ сӕхи хатынц хорз ӕмӕ сӕ ӕввахс рӕстӕджы сӕ ныййарджытимӕ ауадздзысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Сывӕллӕттыл цы нӕмттӕ сӕвӕрдтой, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Мадинӕ ӕмӕ Алиса, дыууӕ чызджы, а-дунемӕ фӕзындысты фыццӕгӕм январы 2009 азы. Ног республикон гуырӕн хӕдзары ӕхсызгон хабар ӕрцыд ног азы фыццаг бон изӕрырдӕм. Ӕвзонг ныййарджытӕ лӕвар сарӕзтой канд сӕхицӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕгбонмӕ нӕкӕсгӕйӕ куыстой штатон режимы ӕмӕ сӕ пациенттӕн бакодтой ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Сабитӕ дӕр ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр сӕхи хатынц хорз. Рынчындоны сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ ӕмӕ ифтонг сты медикаменттӕй. Две девочки с весом первая 3700, а вторая 3500, 2550. Девочки себя чувствуют хорошо, женщины тоже, все у них в норме. Условия у нас шикарные, и теплая вода, и все, что нам необходимо, и на экстренную помощь, все у нас, все препараты есть. Ныридӕгӕн сабитӕ сты гуырӕн хӕдзары дохтырты иудадзыг хъусдарды бын. Ныййарджытӕ сӕ чызджытыл сӕвӕрдтой нӕмттӕ дӕр Мадинӕ ӕмӕ Алиса. Девочку назвали Алисой. Все очень хорошо, чисто, аккуратно. Уход тоже и спасибо всем за то, что поддерживают нас. Ноггуырӕн хӕдзары кӕцы скуыста ӕрӕджы, ныридӕгӕн райгуырд аст сывӕллон. Иу чызг ма райгуырд ацӕугӕ азы 35 декабры бонӕй. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстонаг боксертӕ систы Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. Беслӕны уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат боксӕй. Ерысты та хайад райстой Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ. Чемпионаты уӕлахиздзаутӕ систы Бекъойты Азӕмӕт ӕмӕ Къудухты Артур. Дыууӕ спортсмены дӕр бацӕттӕ кодта тренер Бестауты Чермен. 400 участник уыдис. Махӕджы конкретно мӕнӕн хасыди фараст адӕймагы, дыууӕджы чемпиони хистӕр карӕны хсӕн Иуджы Бекоев Азӕмӕт, иннӕ та Кудухов Артур. Къудухты Артур ерыс кодта 91 килограмм уӕзы категорийы. Бекъойты Азӕмӕт та фӕуӕлахиз иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ традицимӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны чемпионаты иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы архайӕг боксерты хсӕн кӕй вӕййынц Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ. Ӕртӕ хатт хайад истон ӕвзӕнгты хсӕн ерысты, аст хатт райстон хистӕр кар, кӕстӕр кары хсӕн. Фыццаг хатт чыхыл кодтон ӕмӕ ӕртӕ хӕлмӕ ӕрхаудта. Фӕлӕ джы дыууӕ сӕхи систой ӕмӕ иу хӕл фӕдӕн ӕмӕ фыццаг раунды нокаутӕй рамбылдтон. Дарддӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй СКФУ-мӕ Мӕлгъиуджы райдауджысты Россиямӕ вихудтӕ. Мӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй чемпионӕн уым Россияйы. Хуссар Ирыстонаг боксертӕ ма хайад райстой ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстоны чемпионаты, уым дӕр сын уыд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кокоев Эдуард юниорты бокс кодта, фӕлӕ Завихаты финал йӕ къух ныццавта. Мӕ йын нал уыди гӕнӕн бокс кусын, ерын дӕр мӕ нӕ лечение исастӕгты. Койчеев Алексей сси ӕртыккӕгӕм полуфиналы хылы размӕ фӕрынчыни гыццыл ставдимӕ ин нал ссис, нал ын уыдис гӕнӕн бокс кӕнын рынчынӕй. Мӕ фӕнды Кочиев Алексейӕ зӕгъын, куыд уым фыццаг номер йӕ уӕзы, афтӕмӕй СКФУ-мӕ сборныйӕн ссары 80 кило, уый. Мама ӕртыккӕгӕм бынатмӕ ӕрцахста Букулов Георгий фыццаг хатт уыдис уый дӕр соревнованиты, мӕнӕ иу аз ссары. Мӕ йӕхи тынг хорз равдыста. Ты ма фӕнды кӕнын Бикоев Асланы. Хӕсыдис. 91 килойы юниорты хсӕн. Мӕ йӕ фыццаг хъӕр ӕрхаудта Тадтаев Валериймӕ, зӕгъгӕ. Тадтаев Валерий у двукратный чемпион России ӕмӕ финалист Европӕйы уыцы азы. Мӕ тынг хорз фӕхыл и разногласным решением судей фембӕлды. Мах чъигынхъӕл никуы уыдыстӕм, фӕлӕ йӕхи равдыста. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр спортсментӕ хайад кӕй исынц Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Ныр майдантыл тох кодтой 400 боксерӕй фылдӕр. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.